Setelah Nabi Sulaiman menikahi Ratu Bulqis, apa yang terjadi, Pak Sekda? Seluruh rakyat Saba tanpa dipaksa masuk, berkumpullah dua kerajaan besar, suami istri, untuk membangun masa depan Saba dan Palestina. Mudah-mudahan, ya kan, anak ambo bupati yang masih muda, dibimbing oleh birokrat yang sudah jadi kepala itu, jadi anggota DPRD, mudah-mudahan bekerja sama. Tirulah Nabi Sulaiman, mudah-mudahan semuanya di Dharmasraya ini bertambah maju. Saya doakan, mudah-mudahan diberi kemudahan memimpin Dharmasraya 5 tahun ke depan. Jauhi segala macam yang akan merusak nama baik kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali pagi ini. Ba'dama amatana, setelah malam dimatikannya. Dan itu sudah berlaku kepada kita sepanjang usia kita masing-masing. Saya dibangunkan pagi, dimatikan malam. Itu sudah memasuki yang ke-73 tahun. Jadi, udah lama sekali. Yang perlu kita ingat, ujung dari doa bangun tidur itu, "Wa ilaihin nusyur." Suatu saat nanti, semua kita akan kembali kepada-Nya. Kalau kembali kepada-Nya, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Sabalunnyo badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan. Bahaso Piamannyo is dead. Semuanya kita akan kembali ke sana. Untuk itu, bagi anak-anakku ASN yang hari ini sudah masuk kerja, tingkatkanlah kualitas kerja. Ananda tidak akan dapat gaji saja, tapi akan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Rabb. Yang kita hormati Ibu Wakil Bupati Kabupaten Dharmasraya, yang kita hormati Bapak Sekda Kabupaten Dharmasraya, Bapak Kepala Dinas, Bapak Kepala Badan, dan seluruh bapak-bapak eselon 2, eselon 3, eselon 4, dan anak-anakku, ibu-ibu muda, pegawai negeri atau ASN namanya kini, ya, aparatur Sipil negara yang dihormati semuanya. Mudah-mudahan sehat walafiat. Jadi, saya ingin menceritakan, kalaulah seluruh kepala daerah yang terpilih mau membaca sejarah Nabi Sulaiman jadi raja, itu semua kepala daerah itu akan sukses. Rakyat pasti mencintainya. Lai ndak paham ambo curito Nabi Sulaiman ko? Nabi Sulaiman ayahnyo Nabi Daud. Nabi Daud tu nabi rajo. Nabi Sulaiman nabi rajo. Ado ndak nan tahu bara bini Nabi Daud? Bara? Ayo, 100. Jadi apak kalau ciek baru tambahlah 99. Iya kan? Tapi ibu-ibu, bapak-bapak, semenjak turun Al-Quran, paliang banyak babini tu ampek buliah dek Allah nyo. Ndak buliah sabanyak Nabi Daud tu doh. Ampek urang. Dan itu kalau mampu kita berbuat adil. Ya kan? Yang kedua, secara finansial kita bisa membiayai rumah tangga istri empat orang. Kalau ndak, jan cubo-cubo lah lai. Kopi paik indak bagulo dibuek urang Dharmasraya, iduik sarik, pitih basarik, babini duo, akhianyo lalok di surau tabaka tu. Ini ibu dan bapak. Ya kan? Jadi, kalau indak sanggup doh mambiayai, ciek sajolah. Ya kan? Mudah-mudahan Allah memberikan yang terbaik kepada kita. Amin. Ibu-ibu yang terhormat, Nabi Daud dan Nabi Sulaiman itu, dia adalah raja. Jadi, raja bukan dipilih seperti kita, bukan dipilih rakyat, namun direkomendasikan oleh ayahnya ketika dia ndak mampu bertugas lagi, mana anaknya yang akan menggantikan. Atau diliek juo ibaraik mancik nan runciang ikuanyo tu. Ya kan? Nabi Sulaiman ini, bapak-bapak, ibu-ibu, adalah anak Nabi Daud yang menurut beliau paling cerdas. Suatu kali, Nabi Sulaiman ini pergi dengan ayahnya ke pengadilan. Ayahnya dipanggil, apa namanya, diundang oleh ketua pengadilan untuk menghadiri memutuskan perkara, ka tokok palu lai. Sia nan pakaro, urang punyo kabun jo urang punyo taranak. Nan namonyo taranak ko, Pak, itu lamak lo dinyo a nan kito tanam. Cuma babeda. Kalau awak makan jaguang buahnyo, kalau taranak daunnyo. Apa itu sabanyo taranak ko. Kalau awak minum teh talua, taranak aia putiah matah se. Ndak pernah kudo Wendi mintak teh talua. Ya kan? Ah, ustaz, ba mangko dibuekan teh talua tu itu. Itu ndak ambo nan mamintak, tanyolah ka urang nan malatakan tadi. Nan manyuruah urang ko ayam. Ya kan? Ayam kalau sudah batalua kan ustaznyo imbau. Kalua taluanyo tu, ah, "Ustaz, ustaz, ustaz." Baisuak kalua lo taluanyo ciek lai. "Ustaz, ustaz, ustaz." Tu, Pak Sekda. Ah, kato ayam tu, "Ko talua den lah kalua, buekan ustaz tu teh talua, jan aia putiah ka aia putiah sajo." Ah. Ruponyo panitia wirid kantua Bupati Dharmasraya, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, balun nyo liek lah nyo makan, raso lah tibo dalam tubuah. Alun ustaz assalamualaikum lai, lah ka tangah teh talua. Ya Allah, masuaklah anak ambo ko ka dalam sarugo, ya Allah. Karano sidakah nan paliang banyak, nan paliang rancak tu sidakah aia. Jadi kalau ado apak-apak, ibu-ibu rasaki balabiah, Datang ka pesantren, tanyoan. Di pesantren ko banyak anak-anak kito dikada, Pak. Bab itu, aia ndak cukuik untuak mandi. A bara butuh, ya kan? Sumua bor di pesantren ko, ko nan bapitih, wah. Nan tak bapitih, baa lo surang. Nan tak bapitih, batang ari se mandinyo. Ya kan? Ndak ado sumua di rumah. Alhamdulillah, di Dharmasraya lah banyak air bersih. Mudah-mudahan Allah memberkahi kabupaten kita ini. Amin. Jadi, setelah beberapa kali sidang, ya kan, diputuihkanlah sidang hari itu. Nabi Sulaiman ko kama ayahnyo Nabi Daud, Pak, ya, ambo pai ciek. Kecek urang tuo-tuo di kampuang ambo, kampuang ambo di Baso, Pak. Kalau anak ikuik-ikuik taruih jo ayahnyo, ndak muah tingga, atu pusa-pusanyo sabalah kida, sapusa kapalo. Kalau inyo suko pai jo induaknyo, tu pusa-pusanyo sabalah kasuok. Caliak-caliak lah beko anak awak. Kemudian, kalau nyo gadang salero, atu pusa-pusa di paruik. Atu tamasuak ambo tu. Atu pusa-pusa. Iya kan? Ha. Para jamaah kaum muslimin, jago lalok tadi sudah salat subuh tu ambo mangaji-ngaji, ambo caliak ari ampia ko 8. Iya kan? Ah, kato ambo ka urang hotel Jakarta, "Lai ado makan pagi siko?" "Lai, Pak." Alhamdulillah. Sabab ndak mungkin urang kantua bupati ko mambawa makan pagi lah. Alun masak nasi lai, ikan sita ke alun lai. Abih ko lai keceknyo antah ota se antah baa. Kan? Ha. Ado ikan panggang sita ko, Pak. Ha. Kito caliak lah sudah mangaji, kan ndak? Jadi Nabi Sulaiman ko pai jo ayahnyo. Ketika menghadiri perkara itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, apa keputusan hakim? Bahwa untuk pengganti tanaman yang dimakan ternak, diberikan ternak itu untuk penggantinya. Orang punya ternak ndak tasingguang karano nan mamutuihan pakaro Nabi. Urang punyo kabun, punyo tanaman, gadang atinyo, karena besar sekali penggantiannya. Ah, Nabi Sulaiman umua 8 tahun baru tu, Bu, baitu sakeceknyo. Tu nyo baituan tangannyo, "Yah, ambo umua 8 tahun. Tapi keputusan pengadilan atau restu dari ayah sebagai rajo tu ndak adil. Ambo lah batanyo ka urang punyo kabau ko, kabaunyo hamil. Anaknyo kamba di dalam. Kalau diagiahan se kabau ko pangganti tanaman, itu samo manembak pipik jo mariam. Jo bulu-bulunyo ndak ka basuo tu. Kalau manuruik ambo, Yah, kok ka ayah berangan ambo sudah ko ambo tarimo. Dinantian kabau ko baranak dulu. Kemudian lah gadang anaknyo agak umua 7 bulan, 8 bulan, diagiahan anaknyo sikua ka urang punyo kabun. Induaknyo babaliak ka nan punyo." Itu manuruik ambo. Ah, kalau apak Nabi Daud, kutiko tu apak pangan anak ko. Nyo pamaluan awak sabagai pejabat di muko urang banyak. Tapi Nabi Daud, kaum muslimin, tanggapannya positif. "Oh, ko cadiak anak." Ya kan? Apa kata Nabi Daud? "Pak Hakim, bagaimana usul dari anak saya ini? Sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari di tangah bana tulang pungguang, tasabuik di namo, taimbau di gala, kami sesuai dengan anak Tuanku Raja." Ya kan? Ah, jadi diberikanlah anak kerbau setelah cerai menyusu untuk penggantinya. Karena kabau kalau makan tanaman, Pak Sekda, alun baparuik padi tu lai, itu pasti jo nyo babuah. Bab itu, gigi kabau ko di bawah sajo, tajam, di ateh ndak ado. Apak nan disuruah di urang gaek dulu magualo kabau, lai paratian itu. Iya kan? Di bawah se giginyo nyo, pi tajam. Kalau tanaman dimakan kabau, itu putuih daunnyo tu. Tapi kalau kudo nan mamakan, gigi kudo tu ateh bawah. Dan kudo ko ndak pandai manggeliang. Asal lakek muncuangnyo tu, di tanaman, ciuk, nyo mangguak panjang se. Maelo bendi mangguak, pacu lari mangguak, dibao urang parang, itu kudo. Tu hebatnyo kudo ko, ndak pernah manggeliang. Jadi, kalau tacabuik jo tunggua-tungguanyo jaguang, itu nan makan itu kudo. Tapi, kalau buahnyo nan ilang, jan kabao jo kudo, Pak, tu doh. Itu urang nan maambiak. Jadi, tapuang ndak taserak, rambuik indak putuih, ula mati, baniah ndak lesoh, pangalan ndak patah, aia ndak karuah. Orang punya ternak bersenang hati, orang punya kebun merasa puas. Itu usulan dari anak umur 8 tahun. Jadi, kalau ado anak awak model itu, Pak, jan diberangan inyo. Tando anak cadiak tu. Untuak calon Bupati Dharmasraya. Kalau anak ndak ado kegiatan, Pak, nyo maele se, atu anak ndak apo tu. Ndak lincah, ndak lasaknyo. Iya kan? Atu utaknyo utak talua nanti tu. Iya kan? Tiok diangekan bakunyo. Tapi kalau anak lasak, iya kan? Para jamaah, banyak tanyo, matonyo nyo gadang-gadangan, tu anak ka cadiak tu. Utaknyo utak minyak tu. Saketek diangekan, jalang utaknyo tu. Kaum muslimin, para jamaah, jadi setelah Nabi Daud lah tuo, katonyo ka pambesar karajaan, nan ka manggantian ambo jadi Rajo Sulaiman. Umuanyo sadang elok ko, 22. Jadi, alun mati Nabi Daud lai, pindah kekuasaan kepada Nabi Sulaiman. Nah. Ibu wakil bupati, ibu bupati, kaduonyo kan induak-induak kini siko tu. Iya kan? Bacolah doa Nabi Sulaiman ko sudah ko. Surek Sad ayat 36 sampai surat Sad ayat 38. Mudah-mudahan ibu terpilih dua periode nanti. Iya kan? Pasti rakyat suko kalau Nabi Sulaiman nan ditiru. Jan ditiru Firaun. Lai tadanga dek Ibu Bupati tu? Lai, jan Firaun ditiru. Kalau Firaun ditiru, bisa karam di lauik awak. Baranang ndak pandai. Iya kan? Apa kata Nabi Sulaiman setelah dilantik? Qala rabbighfirli. Ndak sujud syukur doh, Pak, kalau dilantik jadi pejabat tu, minta ampun ka Allah. Baa minta ampun? Iko amanah, bukan di dunia saja dipertanggungjawabkan, tapi di akhirat. Berapa banyaknya orang Dharmasraya ini, kalau kita ndak adil, nan ka manuntuik nanti. Labiah-labiah pandandam lo nyo sadonyo. Ya kan? Ajo ka dibayia kezaliman awak di akhirat. Kato Nabi Sulaiman setelah dilantik, "Qala rabbighfirli," ampunkan ambo, ya Allah. Jadi rajo ko barek, ya Allah, amanah nan dipikuan barek. Tapi sudah tu, buliah mamintak nan lain-lain. Kato Nabi Sulaiman sudah tu lai, "Fahabli mulkan la yanbaghi li ahadim min ba'di." Beri saya kekayaan yang tidak bisa ditandingi oleh raja-raja sesudah saya dengan pendapatan kekayaan yang halal. Itu dikabulkan dek Allah, Pak. Sampai kini, Pak, ndak ado urang sakayo Nabi Sulaiman tu lah. Ndak ada, Pak. Di mana saja orang kaya dicari di dunia ini, belum ada yang sekaya Nabi Sulaiman. Nyo pernah magiah makan ikan salauik. Bara, Bapak, Pak? Bara kalua pitihnyo untuak pambali makan ikan salauik. Iya kan? Ha, kabanyakan pamimpin di dunia ko, Pak, ndak tahu nyo rakyatnyo miskin, Pak. Listrik alun masuak ka sinan, anak sekolah ko manyubarang batang aia sekolah, nyo bukak sapatunyo jo bajunyo dulu, ndak ado jambatan. Ha. Itu perlu dipikirkan oleh pemimpin, karena kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, Allah Maha Tahu. Sudah tu hanyo mintak lai dek Nabi Sulaiman. Tapi nyo nabi ko, Bu. Pas sarupo inyo ndak bisa awak doh. Cuma tiru sajolah kejujuran inyo. Supayo nyo jan mambuek SPD, iya kan? Ah, mako Nabi Sulaiman ko mamintak ka Allah, "Ya Allah, fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukhaan haitsu asab." Jinakkan se angin untuak ambo, ya Allah, untuak manjadi kendaraan dinas. Ya kan? Jadi, angin se nyo panggia. Nabi Sulaiman tu ka pai ka karajaan lain tu, "Angin, tolong tabangan ambo ka sinan." BBM ndak kalua, SPJ ndak dibuek. Ndak paralu dek Nabi Sulaiman SPJ itu, karano nyo lah kayo. Jadi, nyo mamikian negara jo rakyat se lai. Untuak nyo ndak nyo pikia lai. Lah kayo gadang. Ah, nyo ka mambuek istana, ka mambuek kantua sarupo awak ko, ah, mukjizat nan kaduonyo, nyo bisa mamarentah jin jo setan. "Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas." Setan-setan disuruahnyo manyilam ka dalam lauik, mancari mutiara, mancari intan berlian, mancari ameh untuak dibangunkan ka istana. Jadi, istana baliau ko ndak ado baja ringan, ndak ado kayu marantiah, ndak ado bata ringan, ya kan? Yang ada itu intan, lai ndak nyo cilok dek urang tu, Pak Ustaz. Satiok nyo paek dek urang ndak bisa. Urang tu nan lakek sinan. Ah, sudah tu tatangkok lai. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kemudian yang terakhir, "Wa akharina muqarranina fil asfad." Nan mada-mada makhluk setan jo jin tu nyo kabekan di balakang dapua. Tu ndak bisa mangarik. Kalau kini di dunia ko, Pak, banyak rajo nan dikabek setan. Ndak bara nan bisa mangabek setan. Banyak dikabek setan. Ah, jadi pelajaranlah bagi kita surat Sad ayat 36 sampai 38. Sudah tu, ibu-ibu, Nabi Sulaiman ko mangumpuan manusia, mangumpuan jin, mangumpuan buruang untuak jadi tentara. Jadi, nan nyo rekrut jadi tentara pertahanan negaranya, ndak manusia sajo, Pak. Angkatan udara yang berpangkat marsikal, itu burung. Angkatan laut yang berpangkat laksamana, itu jin. Angkatan darat yang berpangkat jenderal, itu manusia. Fahum yuzaun. Semuanya saiyo, sakato, sakacak, sagamak, saayun, sapakuak, sapiliah, satariak. Buruang, jin, manusia bisa bersatu dek Nabi Sulaiman. Karano inyo pandai memimpin. Sakandang kambiang jo harimau, ba mangko indak dicabiaknyo, urang gubalo samo pandai. Jadi, kalau jadi urang gubalo, pandai-pandailah. Ah, kalau kini, Pak, tantara bacakak jo Brimob. Ya kan? Ado ndak? Ado, bapak-bapak kaum muslimin. Urang sasadonyo, ndak ado nan jin tu deh. Ah, tapi bacakak jo. Ah, itu. Kaum muslimin, suatu kali Nabi Sulaiman ko, apo namonyo, apel ya, upacara tu, ya, apel ya. Ndak datanglah buruang hudhud. Salamo ko inyo kepala angkatan udara. Ndak tangguang berang Nabi Sulaiman ko doh, Pak. "La u'azzibannahu, la aral hudhuda." Kama si hudhud, ndak nampaknyo. Baiko ambo azabnyo, ambo agiah tindakan disiplin nan paliang barek. "Au la azbahannahu," atau ambo dabiahnyo, dipanggang dagiangnyo. Iyo bana berang, Pak. Sudah urang upacara, buruang hudhud ko tibo, indak lo pakai baju dinas. Ya kan? Nyo imbau dek Nabi Sulaiman, "Hud, siko." Masuak, tibo di dalam, angku sabagai kapalo angkatan udara, ndak datang upacara. Mairik parang jo barani, mairik karajo jo usawo. Awak pamimpin ko samo jo mandiang kudo, awak masuak ka dalam aia dulu. Kecek Nabi Sulaiman. Apokoh cameh buruang hudhud? Ndak, Pak. Dia tersenyum. Tuanku Raja, bagaimanapun cerdasnya manusia, walaupun dia jadi nabi dan jadi raja, ada suatu sifat yang tidak bisa hilang dalam dirinya. Apa itu, kata Nabi Sulaiman? Palupo je. Engkau nan lupo, Tuanku Rajo, ndak ambo nan salah. Sapakan nan lalu ambo ka lah dimutasikan jadi kapalo intel. Jadi ambo ndak wajib pakai baju dinas. Dan ambo ndak wajib ikuik upacara. Ako mutasinyo aja. Iya kan? Ah, bagaimana Nabi Sulaiman ketika itu? Langsung minta maaf. Jadi, Ibu Wakil Bupati, kalau awak nan salah, awak minta maaf ka anak buah ko, jan diberang panjang sajo. Ya kan? Ya kan? Tu. Nyo tabali tajua. Ya kan? Sabab ayat nan dibacokan ustaz tadi, "Wal afina anin nas." Pemaaf dari kesalahan manusia. Ya kan? Nah. Kama engkau, kecek Nabi Sulaiman, ambo maintel nagari urang. Kama tu? Ka Sabak. A nan nampak di Sabak tu, rajonyo padusi, Tuanku. Rakyatnyo makmur, APBD-nyo gadang, dan rakyat sejahtera. Nan luar biasa, Tuanku, rajo tu gadih baru. Ndak tangguang rancaknyo doh, Tuanku. Bulu mato samuik baririang, bibianyo asam sauleh, daguaknyo labah tagantuang, gigi putiah jo bintang timua, rambuik panjang mayang taurai, tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Ah, pingguanyo ndak buliah. Bayang salah dapak. Ah, kato Nabi Sulaiman, nan babobot lah laporan. Kalau urang rancak manga ka nagari Sabak tu nah diselidiki. Di nagari awak se banyak. Ya kan? Samo jo rambai dilacuikan banyaknyo. Tuanku, ado nan babobot, Tuanku. Ah, tu. Dia, raja itu, ya kan, menyembah matahari dengan rakyatnya. Wajadtuha, nyo ayat baco Quran tu nan lupo ambo tadi, itulah takana. Wajadtuha wa qaumuha yasjuduna lisyamsi. Nah, kita lihat raja itu dan rakyatnya menyembah matahari. Jadi, baa, kito ajaknyo masuak Islam, yo, kato Nabi Sulaiman. Tapi ambo ragu dek engkau. Apokoh engkau manyanang-nyanangan ati ambo sajo? Lai bana laporan ko. Ya kan? Apa kata burung hudhud? Sudah berapa lama saya mengabdi di negeri ini? Alah ado budi ambo nan tajua, paham ambo nan tagadai. Engkau nan takicuah jo kecek ambo. Agiahlah ambo tugas, ambo jalankan. Ah, dibueklah dek Nabi Sulaiman surek. Lah salasai surek tu, "Idhhab bi kitabi haza fa'rid," ya kan? "Jangan kembali ke sini, engkau pastikan raja itu membaca surat kita." Surek nyo latakkan di ateh meja. Kemudian Ratu Bulkis ko ingin istirahat tangah hari. Tapi nampak dinyo surek, tulisannyo gadang. Nan gadang tu tulisan Arab. Bismillah. Sudah mambaco surek tu, Bu, sabanta mukonyo pucek, sabanta merah. Ndak jadi nyo lalok doh. Nyo turun ka bawah, nyo kumpuakan sagalo kapalo-kapalo karajaan, para pambesar istana. Ba mangko dikumpuan kami tangah hari ko, Ratu? Ambo mandapek surek yang mulia. Inni ilayya kitabun karim, surat yang mulia. Wa innahu min Sulaiman, surek ko dari Rajo Sulaiman Palestina. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Suratnya dimulai dengan bismillah. Apo bismillah tu, Tuanku? Itulah Tuhan yang sebenarnya. Indak matoari ko Tuhan awak, Tuanku? Indak. Ambo sabananyo menghormati leluhur sajo. Ati ambo ndak picayo matoari ko Tuhan. Kalau Tuhan matoari, manganyo tinggaan awak malam, Tapaso awak balangganan listrik. Isi surek tu, Tuanku, ta'lu minal muslimin. Kito diajak masuak Islam. A kato Ratu Bulqis, "Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun." Bagaimana pendapat bapak-bapak, para pembesar kerajaan tentang surat ini? Saya ingin dapat fatwa, karena duduak basamo balapang-lapang, duduak sorang basampik-sampik. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah Nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang, inyo barajo ka mupakaik. Itulah musyawarah. Inilah lembaga terhormat namanya DPR dan MPR. Ya kan? Kalau dalam Quran, kito liek, Pak, "Wa amruhum syura bainahum." Mereka bermusyawarah tentang memajukan negaranya. Alah bara ambo caliak tu, Pak, ambo diundang urang mangaji ka DPR ko. Namo musajik sinan tu Musajik Sura. DPRD Sumbar Sura jo mah. DPRD Padang Sura jo. Tampek nyo Minangan di urang awak surau. Nah. Jadi bahaso Minang ko banyak barasa dari bahaso Arab, Pak. Syura kato urang Arab, surau kato urang awak. Kalau apak mamakan kacang tojin, tu kan namonyo nan ka dikulek. Ya kan? Awak minum kopi, "Ah, ka dikulek ko, Bu," kecek awak ka isteri. Anyo ka tangan kacang tojin. Apokoh kulek tu bahaso Minang? Indak, Pak. Tu bahaso Arab. Akar katanya akala ya'kulu. Barubah jadi kata benda ma'kulat. Bahaso Minangnyo kulek. Nyo Indonesiaan dek urang kuliner. Indak asli bahaso awak tu doh, dari bahaso Arab. Ado ciek lai. Urang Arab, kalau lamo nyo basimpuah sarupo ibu-ibu ko, baselo sarupo apak-apak ko, beko tagak kakinyo, itu je. Ah, kato urang Arab tu, kafir dam. Kafir tu tatutuik, dam tu darah. Nyo jadian se baso Bukittinggi dek urang kam. Batengkak kaki nyiak, kapiaradan kaki den. Jadi, kapiaradan tu dari bahaso Arab. Ado ciek lai. Apak, ibu, kan ado apak-apak ko main tenis. Iya kan? Ah, kalau urang main tenis tu celananyo kan inggo lutuik. Iya kan? Ah, urang awak manyabuik sarawa kotok. Apokoh kotok tu bahaso Minang? Indak. Itu dari bahaso Arab. Qaf, ta, ain. Qatta. Sarawa sakarek tu arti. Anyo Minang dari awak nyo tuka jo o. Sarawa kotok. Ha, ini. Jadi banyak perbendaharaan bahasa Minang ini dari bahasa Arab. Alhamdulillah. Ah, dek urang-urang sekuler, Pak, nyo suruh awak baraja ka Cino. Iya kan? Ha. Kaum muslimin, para jemaah, banyak yang mula-mula menyusun kata-kata persiapan kemerdekaan, itu urang Arab menolong, Pak. Bukan urang Cino, urang Arab. Ya kan? Jadi kita mengikuti Islam bukan mengikuti Arab, tapi mengikuti Rasulullah, karena Rasulullah kebetulan orang Arab. A nan kato pembesar kerajaan Ratu Bulqis tadi, awak ka nyo paso dek Sulaiman tu, awak negara berdaulat, kito parangi inyo. Logistik kito melimpah ruah, senjata kita lengkap, amunisi lebih dari cukup. Kito parangi inyo Sulaiman tu, sombong bana, nyo paso awak masuak Islam. Padahal ndak dipaso doh, Pak, diajak. Ya kan? Kato Ratu Bulqis, kadang-kadang, Pak, iyo cadiak lo urang padusi ko dari awak, Pak. Tu mah dapeknyo jadi wakil bupati. Ya kan? Ha, ini para jemaah. Ya kan? Nah, itu. Ratu Bulqis ko itu lo. Ya kan? Ha. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, ambo suko parang, kecek Ratu Bulkis ko. Tapi kalau manang, tapi kalau kito kalah, nagari awak dijajah, hasil bumi kita dikuras. Sadang lah merdeka awak, Pak, lai ado juo hasil bumi awak dikuras. Apak pikialah itu nan sarupo di apo tu, di Papua tu. Ya kan? Kan ndak awak tu doh, Pak, nan dapek aponyo. Awak sibirannyo satunyo. Ibaraik papan sibiran nan bamato-mato tu, papan tareh, tu urang asiang nan dapek. Ya kan? Apa caronyo salah seorang ASN dari Dharmasraya ko bisa jadi presiden? Ambo doaan, amin. Supayo barang awak tu awak mangelola. Jan urang lah lain. Tu jawi Pak Sabai awak namonyo, sayang jo kandang urang, jajok jo kandang awak. Nah. Iko para jamaah bukan maapoan, tapi mamotivasi. Supaya merdeka kita itu hurriyah. Merdeka Indonesia sampai kini baru istiqlal, belum hurriyah. Baru sakarek, tapi belum sempurna. Ya kan? Nah, karena apa? Karena hasil bumi kita banyak dikuras oleh orang asing. Tahun 65, Pak, negara awak lah berkembang tu mulai Pak Soeharto. Kini berkembang-berkembang jo baru. Pilo ka majunyo? Lah gaek lo ambo, kelas 6 ambo dulu, berkembang jo baru. Sabab urang nan bakarajo samo jo asiang tu nan kanyang. Ndak ado nan maniru Nabi Sulaiman ciek itu doh. Tu, Pak. Ko ndak ka Apak capuik kan, ambo mangaji bisuak ko manyampaian ko ndak baa ambo. Ambo kan ndak ado lo mamintak mangaji ko doh. Itu nan ambo sampaian tu bana, picayolah. Jan takuik lah, Pak, lai. Jan diundang Ustaz Risaldi, indak malah. Sadang di Papua tu, itu ambo ngaji, Pak. Malah diimbau mah dek urang-urang nan karajo di Freeport tu. Dari Biak ka sinan jo helikopter. Iya kan? Ambo sampaian se kaji tu. Ndak diundang ambo sudah tu, indak enti. Banyak urang nan maundang nan lain. Ko ka Japang ka diundang urang. Urang Minang di Japang. Kini ambo lah mulai baraja bahaso Japang. Kok nyo tanyo dek urang imigrasi, "Ang urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu. Hai," cek. Ya kan? Ha. Atu nyo tanyo namo ambo lai jo bahaso Inggris. Dijawek jo bahaso Inggris sakarek, jo bahaso Japang sakarek. "What's your name?" cek. "Domo arigato gozaimasu, master. Hai, my name Ristawardi, the King Golden Stick." Itulah ambo persiapan jawek. Doanyo ambo sehat di Ibu Bupati. Ya kan? Supayo sampai lo ambo ka Japang. Kalau Ibu bisa jo SPJ ka sinan. Ya kan? Ha. Kalau ado dinas ka sinan. Kalau ambo baa, urang lah pensiun, pensiun se 2 juta nyo. Sudah pensiun lansuang bagabuang jo PDIP. Ndak partai Mbak Mega doh, penurunan daya ingat dan penghasilan. Tapi Allah kayo, Bu. Walaupun pensiun ambo 2 juta, ambo sampai lo ka Australia, sampai lo ka Malaysia, sampai lo ka Brunei. Karano dek ado urang Minang sinan. Urang Minang ko lah mandanga kaji ambo di YouTube. Tagali-gali sanangnyo. Diundang lah Ustaz Kalera ko kamari, cek. Ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Ya kan? Ha. Ya kan? Ha, itu kaum muslimin. Undang lah, cek. Kito taruih carito tadi, ya. Jadi, ambo suko parang kalau lai manang. Tapi manuruik ambo, ndak usah parang awak dulu. Manga, kito selidiki Sulaiman ko. A nan ka diselidiki? Salamo ko ambo manarimo surek dari rajo lain, iko surek nan pakai bismillah. Ambo yakin nyo ndak rajo siko doh, pasti nyo nabi. Kito uji nyo. Baa maujinyo? Bao ameh 10 kilo ka sinan. Kalau nyo tarimo ameh ko beko, tandonyo nyo ndak nabi, sabab nabi ndak bisa disogok. Iya kan? Tapi kalau nyo tulak ameh ko, ayo nabinyo tu. Ndak dilawannyo doh. Kalah awak. Tapi kalau nyo tarimo, kito paranginyo. Jadi, apak jan heran urang sogok manyogok ko kini, bang, ko bisa. Nyo ndak nabi. Nabi lah 1400 tahun ndak ado. Iya kan? Nan banyak labi. Ya kan? Bukan nabi. Atau alai tuanku, kalian nan ka pai ka sinan, nan padusi pakai pakaian laki-laki. Nan laki-laki pakai pakaian padusi. Kalau tantu dinyo beko jarak 200 meter, ayo nabinyo. Singkat cerita, Bapak Ibu, lah tibo utusan Ratu Bulkis ka sinan. Nabi Sulaiman tersenyum. "Silakan masuk, utusan dari Ratu Bulkis yang mulia. Silakan masuk ke kerajaan Sulaiman. Kalau mata saya ndak salah lihat, walaupun masih jauh, Anda yang pakai perempuan, ini laki-laki orangnya. Yang pakai laki-laki, perempuan." Atu mangko sampai kini, taraja dek sabagian urang padusi ko basarawa lepis. Aba cabiak ele lutuiknyo tu. Baju kaus sampik, jilbab indak balakek di kapalo doh, balilian di lihia. Baju kaus sampik, ikua gadang, sarawa sampik, cabiak di lutuik. Ha. Abuak bapirangan sarupo bulu simpai. Ini kan. Ini kan? Mempertontonkan aurat. Tibo di sinan, kaum muslimin, a kato utusan ko, "Inni mursilatum bihadiyah." Kami datang kamari mambawa hadiah, tuanku. Nyo aluih basonyo. Hadiah dari rajo kami. Ganti salam bajawek tangan, iko kito batamu baru. Tarimolah hadiah kami, ko. Tersenyum Nabi Sulaiman, "Masuklah dulu," cek. Masuk ka istana. Begitu mereka masuk, baitu sadonyo, Pak. Bantuak ayam gadang masuak surau, ndak pandai bakukuak doh. Bab itu, istana tu dari intan berlian. Ha. Musalanyo di lakang rancak lo, ndak tabaka ko. Ibu dan bapak-bapak yang rancak lo. Supayo capek dipelokan. Kenapa tu dah kan? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? A kato Nabi Sulaiman lai, "Maaf yo, Pak, ambo ndak sombong ko doh, Pak. Atumiddani bimalin, apokoh pantas jo ambo manarimo ameh nan 10 kilo ko? Faman atani Allah khairum mimma atakum." Yang diberikan Allah kepada saya lebih banyak daripada yang diberikan kepada raja tuan. Sekarang begini, tuan jangan tersinggung. Ambo tambah ameh ko 100 kilo. Jadi, 110 kilo ameh tuan bawo ka nagari Saba, bagian ka fakir miskin. Iko bukan sogok, untuak mambantu fakir miskin di sinan. Ameh maha kini. Ah, ibu dan bapak. Rupo sajak Nabi Sulaiman lah maha ameh ko. Baa kato Ratu Bulkis, lah tibo utusan ko di rumah baliak. Gagal awak, tuanku. Gagal baa? Iyo nabinyo mungkin, tuanku. Ndak nyo tarimo ameh awak doh, malah nyo tambah 100 kilo, tuanku. Nyo suruah-suruah bagi ka fakir miskin. Ha, kalian cek di mana orang miskin banyak, bagikan langsung. Ya kan? Jadi kalau baitu, iyo ndak bisa nyo diparang itu doh. Kalian nan padusi, nan laki-laki, takok dinyo, takok je. Ah, ndak baitu doh. Ambo lah pai manyalidiki ka sinan, ndak paralu dikawal. Kuaik kayakinan ambo, inyo nabi. Ndak akan mungkin dia jahat kepada saya. Tadanga dek iblis. Baso Ratu Bulkis ka bakunjuang ka sinan. Nyo sampaian ka Nabi Sulaiman. "Sulaiman, iyo, Ratu Bulkis ka bakunjuang kamari. Rancaknyo ndak tangguang-tangguang doh, sabana rancak," kato iblis. "Tapi jan kanai ati ka inyo ndak." Baitu kato Nabi Sulaiman. "Kakinyo dari lutuik ka bawah babulu sarupo gorila," cek. "Baa ka mambawonyo baralek tu?" cek. Jadi nan namonyo manusia, Pak, pasti ado tagoda dek iblis. Nabi Adam tagoda. Nabi Muhammad pernah ditegur oleh Allah karena tidak mengacuhkan orang buta datang untuk belajar agama. Abasa wa tawalla. Itulah manusia, apalagi kita. Iya kan? Apalagi kita. Jadi, Nabi Sulaiman picayo se lansuang jo kecek iblis ko, nyo imbau tukang. "Pak Tukang, yo, bisa manolong ambo?" Ah, tu. Buek jalan nan ka dilalui Ratu Bulkis nyo ka kamari. Sarupo aia mailia gadang. Jadi, beko pastinyo takajuik mancaliak aia ko, nyo angkek kainnyo ka ateh, cek. Ah, bisa, cek tukang ko. Ha. Sudah tu nyo imbau jin ifrit, nyo imbau lo manusia nan taat. Ah, katonyo, "Jin, bisa ndak maangkek istana Ratu Bulkis tu kamari sabalun inyo tibo?" cek. Iko ndak masuak aka ko doh, Pak. Tapi ini bahagian dari mujizat Nabi Sulaiman. Mujizat tu dipindahkan dek Allah ka urang. A nan kato jin, sudah dapat izin Allah, "Saya bisa memindahkan istana itu ke sini sebelum Tuan berdiri dari duduk. Ambo jamin istana tibo siko." Itu izin Allah. Manunjuak lo urang. "Ambo labiah capek dari itu lai, Tuan." Bara? "Sebelum mata Tuan mengerdip." Ha, sebelum tu lah. Iya kan? Alun mengerdip mato Nabi Sulaiman lai, lah tibo istana Ratu Bulkis tu sinan. Nyo gandiangan jo istana Nabi Sulaiman. Ratu Bulkis tibo, iya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, malalui jalan nan bantuak aia tadi, iyo otomatis nyo angkek roknyo ka ateh. Di ateh lutuik lo tu latak rok tu. Lah baitu sakecek Nabi Sulaiman mancaliak. Iyolah paduto nai bili ko lai. Sarancak ko kaki pajanyo kecek babulu, cek. Galak iblis ko. Takicuah engkau dek ambo, cek. Nyo itu sajo nan paralu di iblis nyo, takicuah saketek, wak. Iya kan? Tibo sinan lah mailia-ilia sajo mato Ratu Bulkis ko. "Kenapa engkau menangis?" kata Nabi Sulaiman. "Rabbi inni zalamtu nafsi." Ambo lah maniayo diri ambo salamo ko. Kato urang padusi ko lamah, tapi ambo dipicayo dek Allah jadi ratu. Namun ambo manyambah matoari. "Wa aslamtu ma'a Sulaiman," tanpa dipaksa, saya akan masuk Islam beserta Nabi Sulaiman. Bab itu, cek, istana ambo bisa tibo siko, manandoan inyo memang nabi, cek. Akhirnyo masuk Islam Ratu Bulkis. Ah, ini kebijaksanaan seorang raja yang bernama Sulaiman. Tidak dipaksa, tapi diajak dengan bukti-bukti yang akurat. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak, tibo buruang hud-hud sakali. Babisiaknyo ka talingo Nabi Sulaiman. Bisiaknyo bisiak Sungai Pua. Ah, kato buruang hud-hud, "Bah, kan iyo rancaknyo," cek. "Iyo," kato Nabi Sulaiman. "Aden lah kanai ati ka inyo," cek. Inyo kan lah Islam mah, indak musyrik lai. Lamarlah capek, beko dek ulu lo urang, cek. Lansuang nyo lamar dek Nabi Sulaiman. Jo baso Palestina, ndak dapek di den. Kito pindah se ka baso Dharmasraya. Kalau jo bahaso Minang, a kiro-kiro bahaso Nabi Sulaiman malamar Ratu Bulkis ko. Balabuah kapa di muaro, sarik muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo Ratu, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak ko indak adiak baleh, alamaik ambo gilo sorang. Iyo mambananyo, Pak. Iya kan? Ah, katonyo jo bahaso Indonesia, "Hatiku dalam hatimu, Balkis." Bu! Oh, Bu! Lai sehat? Lai. Ibu ratu, rakyat sejahtera, negeri makmur. Sekarang sudah masuk Islam. dilamar oleh raja dan nabi. Itu orang terkaya di dunia, ndak ada orang sekaya itu sampai hari kiamat. Nyo lamar jadi bininyo, ibu tulak. Ibu tulak diterimo. Ah, itu nan inyo. Kalau ditulak tu mamutahan santan awak. Ya kan? Nyo baleh lo pantun ko jo bahaso Sabak. Ndak lo dapek di den. Kito pindahan ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak. Kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, Bang. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bang. Baitu barang ko, ha. Babunyi indaknyo? Tapi kalau baitu, ah, tu gilo surang tu. Setelah Nabi Sulaiman menikahi Ratu Bulqis, apa yang terjadi, Pak Sekda? Seluruh rakyat Saba tanpa dipaksa masuk, berkumpullah dua kerajaan besar, suami istri, untuk membangun masa depan Saba dan Palestina. Ya kan? Karena kebijakan seorang kepala. Ah, mudah-mudahan, ya kan, anak ambo bupati yang masih muda, dibimbing oleh birokrat yang sudah jadi kepala itu, jadi anggota DPRD, mudah-mudahan bekerja sama. Tirulah Nabi Sulaiman, mudah-mudahan semuanya di Dharmasraya ini bertambah maju. Saya doakan, mudah-mudahan diberi kemudahan memimpin Dharmasraya 5 tahun ke depan. Jauhi segala macam yang akan merusak nama baik kita. Saya sebagai orang tua sangat haru bahwa yang muda-muda yang berbakat dipilih oleh rakyat banyak. Semoga banyak pengganti-pengganti yang seperti ini 10 tahun yang akan datang. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نصر من الله وفتح قريب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah yang Maha Agung, di musala Engkau yang suci ini, ya Allah, kami ASN beserta pemimpin kami melaksanakan tausiah sesudah Ramadan, mengingat-ingatkan diri kami agar kami selalu menempuh jalan yang lurus dalam kehidupan kami yang sebentar ini, ya Allah. Bimbinglah hati kami banyak berzikir, bimbinglah kaki dan tangan kami banyak melangkah kepada yang baik, bimbinglah pikiran kami selalu berpikir yang positif. Andaikan masa lalu, ya Allah, banyak kami bersalah, ampunkan dosa kami. Jadikanlah Ramadan kemarin menjadikan dosa kami terhapus masa yang lalu dan masa sekarang, juga kami berharap masa yang akan datang. Hidayah hanya di tangan Engkau, ya Allah. Berilah kami hidayah siang dan malam. Bimbinglah kami menempuh jalan yang lurus. Ya Allah, ampunkan juga dosa kedua orang tua kami. Kasihi beliau, ya Allah, sebagaimana beliau mengasihi kami di waktu kecil. Ya Allah, jadikanlah anak keturunan kami, anak kemenakan kami, menjadi anak yang saleh dan anak yang salehah. Jadikanlah negeri kami negeri yang aman, lebih maju masa-masa yang akan datang. Ya Allah, jadikanlah hati kami terpaut untuk meramaikan masjid, meramaikan rumah ibadah, banyak membaca Al-Quran, dan selalu berzikir mengingat Engkau. Lindungi kami, ya Allah, dari godaan-godaan setan yang selalu mengintai kami. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم. تقبل يا كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inyiak Ristawardi melaporkan.